Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor ta the the sa ye khnari choungmo khe bo se. Chini siphai mthoh rao takhu Jatiham ni nouhkhamo no phai ye brao bodei khe ye chuba phai ou. Aro mi nrao joto nai ye tong di, ang abo siphai mthoh rao no pho boro wo bung bai kauma salaimo ang taoh nrao joto no phnuh nai. Tini chung rao phaimo khe bodei se, chung YouTube rao, khe te Facebook rao nuh ou, chini bo takhu Jatiham, Jatiham Meska chini takhu bini nouhkha ni chung phai ye, kha tong sua khe, kha yagmo bai, kha samo bai khe ye, chung nuhmo ni karon wo chini Bru siphai mthoh, chung joi khoba khochi je mai mi sini khe nang ye tini ang no, oi, sa khe ye, nang ja khanglai ja ye, bai rao bosta tini ye khe ja. Khe chini Bru siphai mthoh bale bangma no, are pho, o, keha pho keha, tui tui pho keha, mo ye chung bangma pho no, pa mai sing pai mai ya, khe je chung mobile bai, sing laimo, tui laimo jora chung ye, khoba khochi bo, tui laimo. Nung le, nung le, khe ma tong phi. Khakchangma tong, mane chini Bru ni sing yo siphai hing ye tong phuh ni sing yo phno chiha, chini Bru ni sing yo mane siphai mthoh hing ye khaphi ye. Tini aini bipot klái tongmo somoi yo brao phno tei yakchuhmo dei kam chuh ni hing le, bo le uang khe brao pho riphaimo mo le ong ya. Himba bipot le mane jati saya khe khemo man khe brao le jati no alada khe chini Bru ni keha bipot klái tong se hing ye brao nangkhruh thanngmo lang asuh khakchangma kau le san pho brekhe san pho rung si ya, khakchangmo, khakchang hingmo ni badel mai si ya, brao sahka pho no Isor no asirbad pho ri nang sto. Jang khakchangmo mai dei brao sahka brao pho Isor ni asirbad lung phi mai nang sto. Ang asirbad ma saing phuh Isor ni pho tre pho. Khakchang.